sendiri. Oh iya. Dia kan tiga saudara dong. Ya. Lurah Endang. Lurah Endang. Yang sekarang jadi. Jadi lurah. Iya. Mandor Kilat yang sekarang jadi mandor. Abang gua nih. Iya. Yang gua dukung, yang gua angkat. Kenapa dia kagak naik? Ya, dia komen dia. Bang Bose. Bang Bose. Oh iya. Makanya dia malu tinggal di kampung. Malu. Berikut gua juga malu dong. Iya. Itu gue ikutin abang gua. Gue izin pulang dulu ke kampung nengok bini gua. Bini gua udah lama nggak ditengok-tengok. Lah iya. Lah kalau misal kata gua nggak nengok bini gua, ntar gua gupak di mana? Iya, tempat gupak dong. Emang kita mau nemenin nyamuk aja di hutan. Iya. Cuma sayang dong. Kenapa tuh? Iya. Oh, empok kita tuh, bos kita yang punya kayu besar. Iya benar. Iya. Siapa yang kenal ngeceplek? Marahnya dulu rezeki. Waduh, waduh. Gua tanya terus deh. Iya. Jauh dari kayu besar sama istrinya. Tuh kita yang pakai baju kuning. Tuh yang rambutnya kuning juga serba kuning. Iya, makasih bos. Ucapin tuh, bos Bonteng. Tuh. Tidur. Iya, dari Bos Timun tuh. Oh, Bonteng iya. Bos Timun. Iya sama Bonteng. Temen-temen. Bonteng temannya Timun. Iya. Kita. Makasih bos Bonteng, makasih bos kita yang punya kayu besar. Banyak kawan dok. Benar. Nah, belum lagi tuh. Oh. Mandor Narmas PLKB, PLKB itu apa? Iya. Hah? PKLB. Oh, PKLB. Terima kasih. Mandor Narmas sih bener ya. Iya. Atau yang ini mah bener ini rokok. Atau ini lo kan gue suruh nyedot saus. Buset, jagoan nyedot saus. Haus, haus. Haus kentut. Weh Narmat, lu bener. Aduh, yang benernya mat. Atau masih bagaimana pada jongkor bini gua. Ah, dibenahin dong. Lu mau, lu mau. Ini tukang gerobak. Tukang gerobak. Waduh. Apa juga ditadah sama dia mah. Apa bener. Tidak. Apa? Lu di mana? Nemi. Gile, bininya deh. Ucapin kecil besarnya pemberian teman kita harus bersyukur. Doain semoga rezekinya pada bertambah sehat badan. Belum Pak Haji Ali yang dari Cengkareng. Duh, orang baik dok, bijaksana. Bos Cecep yang dari Sungai Turi. Iya, iya. Iya. Ada nggak orangnya? Hah? Tuh.